Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão prontu tama kadeia wainhira komunidade sira bá halo keixa kona-ba programa SEATOU nian halo eviksaun iha sidade laran. Kinta-feira ne'e, xefe governu hato'o lia hirak ne'e liga ho komunidade Becora ne'ebé hakarak halo keixa kona-ba SEATOU nia programa durante ne'e ne'ebé sobu no halo eviksaun iha sidade laran ba dezenvolvimentu nasionál. Ba Xanana la iha problema, bainhira komunidade kontinua halo protesta ba servisu Sekretaria Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana SEATOU nian durante ne'e. Maibé importante maka dezenvolvimentu rai-laran tenke la'o. Iha na'in ba rai, loos duni. Sira to'o ba, hatudu dehan rai ne'e sira-nian. Loos duni. Ha'u dehan ba sira, ha'u prontu ba kadeia. Loos. Ba dala rua tiha ona. Ne'ebé. Agora, primeiru, loos primeira vez, ha'u sai polísia de tránzitu iha ponte Becora i to'o hela, sai polísia de tránzitu. Ami agora, ha'u dehan tiha ona, ba SEATOU, dehan tiha ona, ha'u sulit, la liga tan, husik ba. Ami atu hahú ona, haluha ponte Becora nian ne'e, halo ona estrada husi Limankara nian, hotu tiha, halo fali husi Limalos nian, husi halo ona. To'o fali ponte ida iha Soembalo, halo tiha. Kuandu to'o Becora, sira nune'e nafatin, sin, ha'u sei fó orden, ita halo estrada, halo estrada didi'ak nia be luan para kareta sira bele liu. Mas ida iha rai-na'in, ohin tenke respeita, lae ha'u ba kadeia. Entaun, ita halo tiha muru boot ida, nia labele sai mai estrada, tanba rai ne'e ninian. Ora, populasaun sei haree dehan, oh, ida-ne'e mak rai-na'in ne'e, wow. Ita bá nafatin bá, ita bá rai-na'in fali ona. Oh, sin, muito bem. Rai-na'in ne'e, ita tenke respeita ne'e. Respeita tebes. Sin. Ne'ebé, ha'u preparadu ona ba kadeia, se la'ós ba tribunál, ha'u hatene katak tribunál ne'e, ha'u ba kadeia ona. Sin. Ne'e mak ha'u dehan, protesta nafatin bá, ha'u hadi'a tiha, ami hadi'a tiha estrada iha Kuluhun ne'e, Kuluhun ne'e, liu Kuluhun ne'e. Hadi'a tiha, ida be. Hadi'a tiha, luan tiha, di'ak hotu ona, tanba ema partisipa ho laran. Hakarak dezenvolvimentu. Ema la hanoin liu, sira be Kuluhun be. La hanoin liu kona-ba sira-nia direitu. Ne'ebé ami sei haree, imi mós kala haree ona, komesa tau tiha ona, rehene, husi ne'e hotu, ponte ida iha kedas. Se loke, halo hadi'a uluk mak parte karuk nian, hotu tiha, hadi'a fali parte direitu nian, atu konsidera direitu boot liu Estadu nasaun ne'e, ami sei bá, ami sei temi karik ne'e uma ida, ami tenke respeita atu ba ema na'in ne'e. Estrada mai hanesan ne'e, iha ne'e, labele boot. Estrada bá fali hanesan ne'e bá. Ema tenke respeita ne'e. Iha ne'e komu sira-nia rai, ema ida labele sala, asu ida labele tama, buat ida, ami sei halo muru boot ida para proteje sira-nia rai. Lae ema bá halo arbiru. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.